מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף צדיק ה עמוד א'. לאמיר אנהייבן דף צדיק ד' עמוד ב', די לעצטע דריי שורות, ותאסר בשכיבה דאחותה. און לאמיר נאכאמאל קורץ דערמאנען ווי מיר האלטן אדערווייל. ס'האבן דא געהאט צוויי שוועסטערס רחל מיט לאה. רחל זי האט חתונה געהאט צו איר מאן ראובן. רחל איז אוועק געפארן למדינת הים. עדים קלאפן אן ביי ראובן מען זאגט אים, ראובן לעבן, דיין ווייב זי איז געשטארבן, דו ביסט אן אלמן. מאכט ער זיך א חשבון, גיי זוכן א נייע שידוך, מאכן טון, איך קען לאה, זי איז א פיין מיידל, לאמיר חתונה האבן מיט זי. הגם נארמאל עריות טוישן זיך נישט נאכן טויט, די איינציגסטע exception וואס די תורה מאכט איז ביי א שוועסטער, דיין ווייב איז געשטארבן, קענסטו יעצט חתונה האבן מיט די שוועסטער. וכך עשו, ראובן האט חתונה צו לאה. ויהי היום ס'קלאפט אויפן טיר, רחל איז צוריק. ער כאפט א שאק, וואס טוט זיך דא? איך האב גענומען לאה, למעשה מיין ווייב רחל זי לעבט, וואס טו איך דא? איז דאס איז קלאר, צווישן ראובן מיט לאה, זיי קענען נישט בלייבן צוזאמען, נאך מער ווי דאס איז קיינמאל גארנישט געווען צווישן זיי צוויי, ער מעג נעמען אירע קרובים, זי קען נעמען זיינע קרובים, אויף דעם איז בכלל נישט דא קיין קלער. די קלער איז נאר ראובן מיט זיין אייגענע ווייב רחל, קענען זיי בלייבן צוזאמען צו נישט? און אויף דעם האט די משנה גע'פסק'נט יא מען קען בלייבן צוזאמען. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט פארוואס ותאסר בשכיבה דאחותה, דורך דעם ראובן וואס דו האסט יעצט געוואוינט מיט די שוועסטער, דו האסט געוואוינט מיט לאה, אפשר דאס זאל מאכן א איסור אז דו קענסט נישט צוגיין צו דיין אייגענע ווייב רחל. ווי זעה איך אזא סארט געדאנק? מידי דהוה אשה שהלך בעלה למדינת הים. מיר ווייסן דאך, ווען א פרוי האט חתונה געהאט, אפילו על פי עדים, ווי די גמרא דף צדיק א' עמוד ב' האט אונז געזאגט, ס'איז דא א סברא צו זאגן, עה, זי איז אן אונס, וואס קען מען טון? למעשה האט מען געזאגט ניין, דמאי הוה ליה למיעבד נעמט נישט אן אזא סארט פאל. און אזוי טאקע געפסקנט להלכה. אין אנדערע ווערטער, עדים זאגן פאר א פרוי דיין מאן איז געשטארבן, דו קענסט חתונה האבן, זי האט חתונה געהאט צו א צווייטן, דער ערשטער מאן קומט צוריק, איז תצא מזה ומזה. און אויב אזוי קלערט די גמרא, לפי די גמרא דף צדיק א' עמוד ב', הגם די משנה האט נישט גע'פסק'נט אזוי, אבער לפי די גמרא וואס מ'זאגט אז תצא מזה ומזה, לכאו' איין מינוט, אז זי דארף אפלאזן איר שידוך, פארוואס זאג איך נישט די זעלבע זאך צו דעם מאן? דו האסט געוואוינט מיט א שוועסטער, כ'ווייס דו האסט געמיינט דו מעגסט, די מציאות איז געווען עס איז געווען א גראבן טעות, און אויב אזוי זאל איך דיר זאגן רבי לאז אפ דעם שידוך, און תצא מזה ומזה, אוודאי נישט לאה, אבער אויך נישט רחל. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, לא דמי מען קען עס נישט צושטעלן, ווייל אשתו דבמזיד אסירא מדאורייתא, בשוגג גזרו בה רבנן. מה שאין כן באחות אשה דבמזיד לא אסירא מדאורייתא, בשוגג לא גזרו בה רבנן. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין. ווען צו א פרוי זאג איך דו האסט חתונה געהאט בשוגג צו א פרעמדע מאן, דו דארפסט אפלאזן תצא מזה ומזה, ווי קומט דער גאנצער געדאנק אז א פרוי זאל מוזן אפלאזן איר מאן? איז דאס עפעס א נייע זאך וואס די רבנים האבן געמאכט, איך מאך א קנס לאז אפ דיין ווייב? אדער די רבנים האבן דאס געבארגט פון ערגעץ וואס די תורה איז שוין מחדש איז דא אזא מושג? און די חילוק איז, פון וואס רעד איך? ווען איך רעד פון א פרוי ביי אשת איש, אשתו דבמזיד אסירא מדאורייתא, ווען א פרוי זאל עובר זיין אויף אשת איש, זי האט מזנה געווען, דעמאלס, איין מינוט, רעבעצן דו לאז אפ, תצא מזה ומזה, אוודאי נישט די מאן וואס האט דיך בועל געווען קענסטו וואוינען מיט אים, און אויך נישט דיין אייגענע מאן. דאס הייסט די תורה זאגט מיר שוין, ס'איז דא אזא מציאות אז א פרוי דארף אפלאזן איר מאן, ווען ווען זי האט מזנה געווען במזיד. זאגן רבנן אה, כ'זעה מיט די רייסט נישט דא אזא מציאות, לאמיר בארגן דעם זאך און זאגן ווייסטו וואס, ביי א שוגג, ווען ס'איז געווען אזא סארט מעשה איידער מ'האט דיר פארציילט, ס'איז פיין, לאז אפ, אונז געבן דיר די קנס, פון ווי נעם איך די געדאנק? אה, מיט די תורה, די תורה האט שוין מחדש געווען ס'איז דא אזא מציאות. מה שאין כן ביי אחות אשה, ווען א מענטש זאל וואוינען מיט א ווייב שוועסטער, ס'איז געווען במזיד, נערגעץ נישט זאגט מיר די תורה, הער לאז אפ דעם שידוך, גייטס ענק צעטיילן, און פאר דעם דבמזיד לא אסירא מדאורייתא, בשוגג לא גזרו רבנן, קען קומען נישט יעצט רבנן זאגן אה ס'איז געווען בשוגג ווייסט מען וואס מ'וויל דיך געבן א קנס, לאמיר אויפבאקן עפעס א נייע געדאנק א נייע מציאות, דאס טו איך נישט. און פאר דעם בין איך מחלק, ווען א מענטש איז בועל זיין ווייב שוועסטער, קען ער צוריק גיין צו זי, מה שאין כן ווען א מענטש וועט די פרוי זי איז בועל א פרעמדע מאן, אין דעם פאל וואס אונז האבן דא געהאט מיט די עדים, דעמאלס קען מען נישט צוריק גיין צו איר מאן. נאר די גמרא קלערט יעצט ומנלן דלא אסירא, ווי ווייסטו טאקע אזא סארט זאך? אפשר טאקע? אפשר מן התורה טאקע? מיין לעבן, דו האסט געוואוינט מיט דיין ווייב'ס שוועסטער, אפשר טאקע זאגט מיר די תורה, לאז אפ דעם שידוך, ענק קענען מער נישט וואוינען צוזאמען, נישט יענע, אוודאי נישט מיט די שוועסטער, און אפילו דיין אייגענע ווייב מעגסט נישט נעמען. און פאר דעם פרעג איך דיר מנלן דלא אסירא. און אויף דעם זאגט די גמרא איך וועל דיר ענטפערן, דתניא אונז האבן געלערנט אזוי, די פסוק רעדט דארטן ביי א סוטה, די פסוק זאגט אונז ושכב איש אותה שכבת זרע. די פרוי זי איז א אשת איש, זי האט למעשה מזנה געווען זי איז געוואוינט מיט א צווייטן, ווי די פסוק ענדיגט צו ועד אין בה והיא לא נתפשה, און מען גייט זי ארויף נעמען נעמט זי ארויף צו א סוטה. מען לערנט ארויס דארטן, די תורה זאגט אונז, מיין לעבן דו מעגסט שוין נישט וואוינען מיט דיין אייגענע ווייב. יעצט למעשה מען דארף אנקוקן די לשון ושכב איש אותה, ווי דער העמק דבר איז מסביר, אותה, נארמאל פאסט די לשון אותה ווען זי טוט א זאך מרצונה, קעגן איר ווילן, דאס הייסט ער האט זי בועל געווען כנגד רצונה, אותה, זי האט נישט געוואלט, ס'איז נאר געווען זיינס א זאך וואס ער האט געוואלט טון. נארמאל ווען די תורה רעדט פון א בעילה וואס איז געווען ברצון, שטייט עמה, מיט זי, זי האט אויכעט מסכים געווען. יעצט ווען איך ליין דא די אנהייב פונעם פסוק ושכב איש אותה, זאגט מיר לכאו' די תורה, דער מאן האט געוואוינט מיט דער פרוי אקעגן איר רצון. אבער דו זעסט דאך פונעם סוף פסוק ועד אין בה והיא לא נתפשה, זי איז נישט געווען א געצווינגענע פרוי, ס'איז געווען מרצונה. דאס הייסט מ'רעדט דא פון א בעילה מרצונה, אבער דאך די תורה נוצט דעם לשון פון אותה וואס מיינט כנגד רצונה. איז פארוואס נוצט די תורה אזא לשון? וויל די תורה זאגן נעם די ווארט אותה און דרש'ן עס. און פאר דעם וויל איך דיר זאגן, ווען דו האנדלסט דא מיט א פרוי וואס זי ווערט יעצט אסור פאר איר מאן, דאס איז דווקא אין א פאל פון אותה, אותה שכיבתה אוסרתה, דווקא ווען זי איז דער וואס האט געמאכט די בעילה, דווקא אין אזא סארט פאל שכיבתה אוסרה, אוסרתה, דורך דעם וואס זי האט טאקע בועל געווען ווערט זי יעצט אסור צו איר מאן, אבער ואין שכיבת אחותה אוסרתה, ווען איך זאל אבער נישט זי אליינס בועל זיין, איך זאל בועל זיין איר שוועסטער, האט עס נישט קיין עפעקט אויף די פרוי אליינס און זי קען ווייטער בלייבן מיט איר מאן. ווען ס'איז אותה זי אליינס האט געמאכט די בעילה, דעמאלטס ווערט זי אסור פאר איר מאן. ווען ס'איז אבער נישט אותה, ווי אין אונזערע פאל, מ'האט דא בועל געווען די ווייב'ס שוועסטער, די פרוי אליינס, אויף זי האט עס בכלל נישט קיין עפעקט, און זי קען צוריקגיין צו איר מאן. זעהסטו זייער קלאר פון דא, אז א מאן וואס האט בועל געווען די ווייב'ס שוועסטער, דער מאן מיט'ן פרוי, זיי ווייטער קענען בלייבן וואוינען צוזאמען. נאר די גמרא איז מסביר פארוואס בכלל דארף איך האבן א פסוק אויף דעם, איז דאס נישט פשוט? וואס האט זי עפעס פאלש געטון? די מאן האט געטון אן עוולה, אבער זי האט גארנישט פאלש געטון, איז אפשר זאל זי אוודאי קענען בלייבן, מוז איך האבן עפעס א פסוק פאר דעם? און אויף דעם זאגט די גמרא יא איך דארף האבן א פסוק אויף דעם. שיכול, ווייל די אמת איז, איך האב דא א קל וחומר וואס זאגט מיר פונקט פארקערט ווי די פסוק, און די קל וחומר וואלט מיר געזאגט, אוודאי גייטס ענק צוטיילן, מען טאר נישט וואוינען צוזאמען. שיכול, ווייל איך וואלט געמיינט אז איך קען זאגן אזא קל וחומר. והלא דין הוא, ומה במקום שבא על איסור קל, מה דאך אין א פלאץ וואו דו האסט בועל געווען א איסור קל. מ'וועט באלד מסביר וואס דאס מיינט צו זאגן, לאמיר נאר זען די ווערטער ערשט. נאסר האוסר, איז דער וואס איז דער אסר'ט, דער וואס לייגט ארויף איסורים, ווערט יעצט אויף איינמאל אסור. מקום שבא על איסור חמור, אין א פלאץ וואו דו האסט געמאכט די איסור חמור. וואס מיינט איסור חמור? אחות אשה, מ'וועט זען פארוואס דו ווערסט אנגערופן איסור חמור. אינו דין שנאסר האוסר, איז דארט נישט קיין קל וחומר צו זאגן אז נאסר האוסר. יעצט אז מ'קוקט אן די ווערטער פון די גמרא, איז זייער נישט קלאר פון וואס רעדט מען דא, דו מאכסט מיר א קל וחומר פון עפעס א קל, וואס דארטן איז נאסר האוסר, איז אוודאי ביי חמור איז נאסר האוסר. לאמיר אביסל בעסער מסביר זיין לפי די מסקנות הגמרא וואס דאס מיינט צו זאגן. און די גמרא וועט זאגן אזוי, לאמיר דיר מאכן א קל וחומר, און איך וועל דיר ברענגען א פאל וואס איז קל. ווער איז קל? אשת איש איז קל. פארוואס איז אשת איש קל? זייער פשוט. לאמיר זאגן ראובן האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי. ראובן האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי רחל. זי איז געגאנגען, אלס אשת איש, זי איז געוואוינט מיט א פרעמדע מאן, לאמיר אים רופן אריה. ווען זיי צוויי האבן געוואוינט צוזאמען, אויף איינמאל ווערט יעצט ראובן, דו מעגסט שוין מער נישט וואוינען מיט דיין ווייב, זי ווערט יעצט אסור אויף דיך. לאמיר א מינוט אנקוקן ווער איז דער וואס אסר'ט, איז דאס קל? לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין. ווען ראובן האט חתונה מיט רחל איז ער א נאסר, ער אסר'ט אלע אנדערע מענער פון די וועלט אויף די פרוי, ער איז דער נאסר, ער איז דער וואס לייגט ארויף דעם איסור. זי אבער האט נאר איסור קל אויף זיך, אויף אזוי ווייט אז זי איז אסור יעצט פאר אלע מענער אין די וועלט, ביז זי באקומט א גט. די מינוט וואס זי באקומט א גט, ווערט זי צוריק מותר פאר יעדעם איינעם. און פארדעם, ווען די רחל האט יעצט געוואוינט מיטן מאן וואס הייסט אריה, איז דאס א איסור קל אויף אזוי ווייט אז באמת זיי האבן א וועג ווי זיי קענען זיך connect ן צוזאמען, זיי האבן א וועג וואס זיי קענען כשר'ערהייט האבן א שייכות צוזאמען, דורך דעם וואס ראובן גייט געבן א גט פאר זיין פרוי, וואלטן זיי באמת געקענט אנקומען צוזאמען כשר'ערהייט. קוק איך דאס אן ווי א איסור קל. מה שאין כן, לאמיר ברענגען א איסור חמור. ווען איך זאל האבן א ווייב שוועסטער, אפילו ווען דער ראובן גט זיין ווייב רחל, ער וויל צוקומען צו לאה, קען ער קיינמאל נישט צוקומען צו לאה. פארוואס? נאר דורכן טויט. אבער ער האט נישט קיין פעולה וואס ער קען טון אויף צוקומען צו דער שוועסטער כשר'ערהייט, ווערט עס אנגערופן א איסור חמור. און פאר דעם וויל די גמרא זאגן אזוי. מה דאך באיסור קל. דאס הייסט, ווען דער אריה גייט יעצט בועל זיין די אשת איש, איז נאסר העושה, ראובן, דו וואס לכתחילה ביסטו געווען דער עושה, לכתחילה ביסטו געווען דער וואס האט ארויפגעלייגט די איסורים, ווערסט יעצט אסור צו דיין אייגענע ווייב. און דא זאג איך אין א קל פאל, איז אוודאי אין א פאל וואס איז חמור, ווי אחות אשה, וואס ווען דארטן דער מאן זאל בועל זיין די פרוי, וואס ער האט נישט קיין וועג צוצוקומען צו זי, איז נאסר העושה, אין דעם פאל ווער איז דער נאסר, ווער האט ארויפגעלייגט דעם איסור אויפן מאן אז דו קענסט נישט האבן קיין connection צו לאה, דאס איז די רחל, וויבאלד רחל האט חתונה געהאט צו איר מאן ראובן, קען יעצט ראובן נישט צוקומען צו די פרוי לאה, איז דער נאסר איז יעצט די פרוי, איז מה דאך אין א פאל ביי קל, זאג איך דיר אז נאסר העושה, דער וואס איז געווען דער שטארקער לכתחילה געמיינט איך מאך דא איסורים, ער ווערט יעצט אויף איינמאל אסור פאר זיין פארטנער. איז אוודאי אין א פאל פון א חומר איז נאסר העושה, דער נאסר, ווער? די פרוי וואס זי געמיינט זי האט דעם power זי לייגט ארויף איסורים אויפן מאן, זי ווערט יעצט אסור זי מעג שוין מער נישט וואוינען מיט איר מאן. און אויב אזוי וואלט דא געווען א צד צו זאגן אז ראובן ווען דו ביסט בועל די ווייב שוועסטער איז נאסר העושה על ידי קל וחומר, און פארדעם זיי צוויי מעגן נישט וואוינען צוזאמען. אויף דעם זאגט מיר די תורה ניין איך האב דא א פסוק, די תורה זאגט אונז עושה, עושה מיינט צו זאגן ניין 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 ניין, די מציאות איז, האט די פרוי אליינס געמאכט אן איסור? האט זי עפעס פאלש געטון? ניין, ווער האט דא פאלש געטון? די מאן וואס האט געוואוינט מיט די שוועסטער, אבער די פרוי אליינס זי האט גארנישט פאלש געטון, זאג איך דיר איך ווייס דו האסט א קל וחומר, און על פי קל וחומר וואלט מען יעצט געזאגט רחל, ראובן, און קען מער נישט וואוינען צוזאמען, אויף דעם זאג איך דיר עושה זאגט מיר ניין אז זיי קענען בלייבן צוזאמען. אויף די גמרא ברענגט עס די המשך פון די ברייתא וואס די ברייתא זאגט אונז, הגם אונז האבן יעצט געהאט א קל וחומר, און אויף דעם האבן מיר געברענגט א פסוק איז די קל וחומר נישט ריכטיג, איז נישט יעדער איינער מסכים צו דעם. און אמר רבי יהודה ווי די ברייתא זאגט אונז ווייטער, באמת איז דא דא א מחלוקת, ווייל לא נחלקו בית שמאי ובית הלל בבא על חמותו. לאמיר דיר ברענגען א ענליכע פאל. ביז יעצט האבן מיר אייביג גערעדט, די מאן האט בועל געווען זיין ווייב שוועסטער. יעצט רעד איך פון א פאל וואס דער מאן האט בועל געווען זיין ווייב'ס מאמע, חמותו, זיין שוויגער. און אויף דעם זאגט יעצט רבי יהודה, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל בבא על חמותו שפוסל את אשתו. די מינוט וואס דו גייסט וואוינען מיט דיין אייגענע שוויגער, דו מעגסט שוין מער נישט צוגיין צו דיין אייגענע ווייב. פארוואס וועט מען באלד זען אין די גמרא. על מה נחלקו, זאגט אונז אבער רבי יהודה, ווי איז יא געווען א מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל, בבא על אחות אשתו, ווען דו זאלסט גיין וואוינען מיט דיין ווייב'ס שוועסטער, דא איז דא א מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל, הגם אונז האבן געלערנט אז ס'איז דא א פסוק, די פסוק זאגט מיר מאך נישט די קל וחומר, זאגט רבי יהודה ניין ס'איז דא דא א מחלוקת בית שמאי ובית הלל, שבית שמאי אומרים פוסל בית שמאי געהאלטן ניין ניין ניין, זיי צוויי מעגן נישט וואוינען צוזאמען, דו האסט געוואוינט מיט דיין ווייב'ס שוועסטער, דו מעגסט שוין מער נישט גיין צוריק צו דיין אייגענע ווייב. איי א קל וחומר און שפעטער כ'האב געהאט א פסוק קעגן די קל וחומר? אה די צווייטע חלק האב איך נישט געלערנט. די פסוק אקעגן די קל וחומר דאס נעם איך נישט אן. די קל וחומר ביי מיך איז אמת ויציב. און פארדעם זי קען מער נישט צוגיין צו איר אייגענע מאן. מה שאין כן בית הלל אומרים זיי האבן געהאלטן ניין לא פוסל ס'פסל'ט נישט. אוודאי וואס ס'איז דא א קל וחומר אמת אבער ס'איז דא א פסוק קעגן דעם. און פארדעם אוודאי איז געבוירן געווען באיסור דיין ווייב'ס שוועסטער מעגסט נאכאלץ חתונה האבן צוזאמען. ברייתא איז ממשיך, אמר רבי יוסי, זאגט רבי יוסי, נישט אזוי ווי רבי יהודה, איך לערן אנדערשט, לא נחלקו בית שמאי ובית הלל בבא על אחות אשתו. דו ווילסט וויסן ווי איז געווען א מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל? לא נחלקו בבא על אחות אשתו. ווען ער וואוינט מיט זיין ווייב'ס שוועסטער, האלט יעדער איינער שלא פוסל את אשתו. ער ווערט נישט פסול, ער קען צוריק גיין צו זיין אייגענע ווייב, ווי דער פסוק זאגט אונז עושה. על מה נחלקו ווי יא געווען א מחלוקת, בבא על חמותו. דארטן איז געווען א מחלוקת. א מענטש וואוינט מיט זיין אייגענע שוויגער, אויף דעם זאגט רבי יוסי דא דא א מחלוקת צווישן בית שמאי ובית הלל, שבית שמאי אומרים פוסל, ובית הלל אומרים לא פוסל, מען וועט עס באלד מסביר זיין וואס איז דא די מחלוקת, בית שמאי האלט יא ס'איז פסול, בית הלל האלט אז ס'איז נישט פסול. אבער לאמיר יעצט צוגיין און לאמיר ערשט קלאר מאכן וואס טוט זיך דא מיט בא על אחותו. און לאמיר זיך א מינוט אריינלייגן שיטת רבי יוסי. רבי יוסי וואס דו האסט מיר געזאגט, בא על אחותו, אז ס'נישט דא קיין מחלוקת בית שמאי ובית הלל. יעדער איינער האלט די מאן קען צוריק גיין צו זיין אייגענע פרוי. רבי יהודה האט עס אויך געהאלטן אין שיטת בית הלל. איז לאמיר דא געבן דעם הסבר פארוואס. און די אמת איז, מען קען זיך אפשטעלן דא זאגן וואס? דו זוכסט א הסבר? כ'וועל דיר געבן א פשוט'ע הסבר. א פסוק, עושה, די תורה זאגט מיר עושה. איך ווייס דו האסט א קל וחומר, און כ'ווייס דו האסט סיבות צו זאגן אז א מענטש איז בועל זיין אייגענע ווייב'ס שוועסטער, טאר די couple מער נישט וואוינען צוזאמען, אבער ניין, אונז האבן א פסוק עושה. די ברייתא גייט נישט מיט די מהלך, ווייל די ברייתא ווי די מהרש"א איז מסביר וויל עס אויפבויען. ווייל אונז האט ער געברענגט א פסוק, האט מען נישט מחלק געווען, מזיד, שוגג, וואס איז געווען דא די מעשה פונקטליך? אונז האבן נאר געזאגט עושה, עושה זאגט מיר א מענטש קען צוריק גיין צו זיין אייגענע ווייב. און אז איך ווייס נישט צו זאגן א חילוק פון מזיד און שוגג, לכאורה מיינט עס צו זאגן סיי מזיד און סיי שוגג. נאר ווי די מהרש"א איז מסביר, די גמרא האט ליב אויפצובויען און זאגן קוק אהער, לאמיר אנהייבן מיט שוגג. איך וועל דיר אויפווייזן שוגג, מען דארף בכלל נישט צוקומען צו קיין פסוק, אוודאי די מאן קען צוריק גיין צו זיין אייגענע ווייב. און די קל וחומר וואס מען האט פריער געלערנט, ניין, מיר גייען נישט מיט דעם קל וחומר, אונז האבן יעצט א סברא צו זאגן פונקט פארקערט. און יעצט וואס איך האב דיר אויפגעוויזן שוגג, ווייסט וואס, איך וועל דיר אויך ברענגען די פסוק צו מסביר זיין מזיד. לאמיר זען ווי די גמרא איז עס מסביר אינעווייניג. זאגט די גמרא אזוי, לאמיר צוריק דרייען דעם זייגער צוזאמען, לאמיר דא צוריק גיין עטליכע יארן פאר דער ראובן האט חתונה געהאט צו ראובן, צו רחל, און ער זאגט אזוי, לפי שבתחילה, אין אנהייב פאר די couple האט בכלל חתונה געהאט, הוא מותר בכל הנשים שבעולם, ער איז געווען א בחור, האט זיך געדרייט, אלעס געווען פיין אין ישיבה, happy go lucky, ער האט חתונה געקענט האבן צו וועם ער וויל, אלע פרויען אויפן וועלט זענען געווען available צו אים, לפי שהוא מותר, הוא מותר בכל הנשים שבעולם. די זעלבע זאך איז אויך ווי זי, והיא מותרת בכל הנשים שבעולם, זי אויך, זי איז available צו אלע מענער צו די וועלט, זי איז געווען א מיידל ערגעץ אין סעם, זי קען טון וואס זי וויל, זי קען חתונה מיט וועם זי וויל. די מינוט קידשו, די מינוט וואס איז געשען דא א שידוך צווישן ראובן מיט זיין ווייב רחל, היא אוסרה, אויף איינמאל לייגט ער ארויף איסורים אויף זי, זי קען שוין נישט נעמען וועלכע מאן זי וויל. אזוי אויך והיא אוסרתו, זי לייגט ארויף איסורים אויף אים, אז ער קען שוין נישט נעמען וועלכע פרוי ער וויל. נאר לאמיר קלערן, ווער לייגט מער איסורים אויף וועם? די מאן לייגט מער אויפן פרוי, צו די פרוי לייגט מער אויפן מאן? איז אוודאי מרובה איסור שאסרה מאיסורה שאסרתו שאסרתו היא. אוודאי ס'איז מרובה די איסור שאסרה, די איסור וואס ער האט גע'אסר'ט אויף זי, איז אוודאי מער מאיסור שאסרתו היא, אויפן איסור וואס זי האט ארויפגעלייגט אויף אים. פארוואס? שהיא אסרה בכל הנשים שבעולם, די מינוט וואס דער ראובן האט מקדש געווען רחל, אויף איינמאל, אלע מענער פון דער וועלט זענען אסור, איין מאן מעג זי נאך האבן, דאס איז איר מאן ראובן, יעדער אנדערע מאן אויפן וועלט ווערט יעצט אסור פאר דער פרוי. אבער זי, והיא לא אסרתו אלא בקרובותיה, ווען זי האט יעצט געמאכט דעם שידוך מיט ראובן, האט זי נאר ארויפגעלייגט אן איסור אויף ראובן, מיט מיינע קרובים קענסטו מער נישט חתונה האבן. קען ראובן זיך נעמען א צווייטע פרוי? יא. קען ער נעמען רוב פרויען פון דער וועלט? יא. די קרובים פון זי, דאס קען ער נישט נעמען. אין אנדערע ווערטער, ער האט גענומען אלע מענער פון דער וועלט, האט עס גע'אסר'ט אויף זי, זי האט נאר גענומען אירע קרובים און גע'אסר'ט אויף אים. און אויף דעם יעצט לאמיר דא מאכן א קל וחומר, והלא דין הוא, ומה היא שאסרה בכל הנשים שבעולם. מה דאך דער מאן וואס ער האט יעצט געלייגט איסורים פון אלע מענער אויפן וועלט איז יעצט אסור אויף זי. שגגה באסור לה, ווען זי בשוגג האט זי געוואוינט מיט איינער וואס איז אסור לה, אינה נאסרת במותר לה, מעג זי נאך אלץ צוריק גיין צו איר מאן. דאס הייסט ווען זי האט מזנה געווען בשוגג, מעג זי צוריק גיין צו איר מאן, נאר במזיד ווען זי האט מזנה געווען מעג זי נישט צוריק גיין צו איר מאן, בשוגג מעג זי צוריק גיין צו איר מאן. היא שלא אסרתו אלא בקרובותיה, זי וואס האט נאר ארויפגעלייגט אן איסור אויף אים, אה, עטליכע קרובים, די מאמע, די טאכטער, די שוועסטערס, עטליכע נאר, שגג באסור לו, ווען ער האט געמאכט דעם שוגג, ער האט געוואוינט מיט אסור לו, ער האט געוואוינט מיט איינע פון אירע קרובים, אינו דין שלא נאסר במותר לו, איז דאס נישט קיין קל וחומר צו זאגן, עס איז פיין, ענק קענען בלייבן ווייטער וואוינען צוזאמען. אין אנדערע ווערטער אזוי, מה דאך די פרוי ווען זי איז מזנה בשוגג, מעג זי צוריק גיין צו איר מאן, הגם אלע מענער זענען באמת אסור פאר זי, אבער ווען זי האט מזנה געווען בשוגג מעג זי צוריק גיין צו איר מאן. דער מאן וואס נאר עטליכע פרויען זענען אסור אויף אים, ווען ער האט געטון א עבירה בשוגג, איז עס נישט קיין קל וחומר אז ער מעג צוריק גיין צו זיין פארטנער, און ער מעג צוריק גיין צו זי. אבער וזה הדין לשוגג, דאס וועט מיר אלעס נאר העלפן לכלפי שוגג, און פאר דעם זאגט יעצט רבי יוסי, האב איך דיר מסביר געווען, בית שמאי בית הלל, ווען א מענטש האט געוואוינט מיט די קרובים, מעג דער ראובן צוריק גיין צו זיין ווייב רחל, יא און יעדער איז מסכים צו דעם, אבער איך האב יעצט געגעבן א הסבר בשוגג, ווייל בשוגג קען איך דיר זאגן okay, על פי קל וחומר קען איך דיר דאס מסביר זיין. למזיד מנין, ווי ווייס איך, פאר מזיד איז עס אויך אזוי? תלמוד לומר אוסר, אויף דעם זאגט מיר די תורה די אוסר, וואס די אוסר איז מיר מגלה, שכיבתו אוסרתה, ואין שכיבת אחותו אוסרתה, אז דווקא ווען זי אליינס טוט די עוולה דעמאלס ווערט זי אסור פאר איר מאן, אבער ווען א צווייטער האט דא געטון די עוולה, ווי דער מאן האט געוואוינט מיט די ווייב'ס שוועסטער, דעמאלס זי אליינס איז מותר, און פאר דעם זי אליינס קען צוריק גיין. און פאר דעם זאגט מיר דא רבי יוסי, איך האב דיר מסביר געווען שיטת בית שמאי, איך האב דיר מסביר געווען שיטת בית הלל, און רבי יהודה און בית הלל קען איך דיר אויך נוצן דעם זעלבן הסבר, דו ווייסט פארוואס א מענטש ווען ער איז בועל זיין ווייב'ס שוועסטער, מעג ער צוגיין צו זיין ווייב? על פי שוגג, האב איך דא דיר געברענגט א שיינע קל וחומר. אבער איך בוי עס אויף, במזיד האסטו א פסוק, די מינוט האסטו א פסוק, באמת דארף שוין מער נישט צוקומען צו קיין וחומר. אבער קלאר איז מיין שיטה, און פון דעם זאגט רבי יוסי דאס איז מיין מהלך ווי איך לערן עס. יעצט אמר רבי אמי, זאגט רבי אמי, אמר ריש לקיש, לאמיר דיר ברענגען לפי ריש לקיש, וואס ער איז מסביר, לאמיר גיין לפי שיטת רבי יהודה, און ער זאגט, מאי טעמא דרבי יהודה, רבי יהודה וואס ער האט אונז געזאגט, אה בית שמאי בית הלל, זייער מחלוקת איז נישט, ס'הייסט ווי זענען זיי ביידע מסכים? דאס איז געווען א פאל וואס א מענטש האט בועל געווען די אייגענע שוויגער. ביסט בועל דיין אייגענע שוויגער? פסול, דו מעגסט נישט צוגיין צו דיין אייגענע ווייב. און רבי יוסי און בית שמאי האט עס אויך מסכים געווען אזוי. ערשטנס ווי אבער דאס געהערט געווארן? פאר אונז איז דאס א נייע זאך. אונז פארשטייען מיר על פי קל וחומר קען איך דיר זאגן א מענטש איז בועל זיין ווייב'ס שוועסטער, okay, אסור מותר, האבן שוין יעצט געהאט געקלערט. מה שאין כן ביי די שוויגער ווי בכלל איז געהערט געווארן אז איך ווער אסור, און אויף דעם דארף איך צו האבן א סיבה דערפאר. און אויף דעם זאגט ער דכתיב ווייל אין פסוק שטייט באש ישרפו אותו ואת הן. און דעם פסוק האבן מיר שוין געהאט דערמאנט, און לאמיר נאכאמאל אויסלייענען דעם פסוק. ואיש אשר יקח את אשה ואת אמה. דא רעדט זיך פון א מאן האט חתונה געהאט מיט זיין אייגענע פרוי. ער גייט אבער און ער איז בועל זיין שוויגער, זיין ווייב'ס מאמע, מיט זי גייט ער אויכעט וואוינען. אויף דעם זאגט מיר די תורה זימה היא, באש ישרפו, אותו, דאס איז אוודאי דער מאן, ואת הן און זיי. און אויף דעם קלערט די גמרא וואס איין מינוט. ווער האט דא געטון אן עוולה? דער מאן האט בועל געווען זיין אייגענע שוויגער. איז זיין ווייב געווען involved אין דעם? בכלל נישט. דער מאן האט געטון א גראבע עוולה. איז פרעג איך דיר וכי כל הבית כולו בשריפה? ווען די תורה זאגט מיר באש ישרפו וואס? זיין אייגענע ווייב וואס איז זי שולדיג? די מאן פארשטיי איך, די שוויגער דאס פארשטיי איך, די טאכטער וואס האט זי פאלש געטון? נאר וואס, איינע פון די מידות פון די תורה איז, ווען איך קען עס נישט דרש'ן אויף א געוויסע וועג ווי די תורה ליינט עס מיר פשוט, מוז זיין די תורה וויל מיר מגלה זיין עפעס א צווייטע זאך. און פאר דעם זאג איך דיר, אם אינו ענין לשריפה, וואס דאס אוודאי קען נישט זיין וואס די תורה וויל מיר מגלה זיין, תני ענין ליסורא, וואס די תורה וויל מיר מגלה זיין איז, דערפאר עפעס affect זי אויך די גאנצע מעשה. וואס? אז זי האט יעצט א איסור. וועלכע איסור? אז זי קען מער נישט צוגיין צו איר אייגענע מאן. היות דער מאן האט געוואוינט מיט די שוויגער, באש ישרפו קען איך נישט מיינען זי זאל מיר פארברענען, נאר וואס? עפעס effect האט עס אויף זי, וואס איז די effect? אז דער מאן קען שוין מער נישט וואוינען מיט זי. און פאר דעם איז רבי יהודה מסביר, פרעגסטו מיך ווי ווייסט בית שמאי, ווי ווייסט בית הלל, אז א מענטש וואס וואוינט מיט די שוויגער איז ער אסור צוגיין צו זיין אייגענע ווייב? תירוץ איז וויבאלד די תורה נוצט מיר די ווערטער באש ישרפו, לערן איך פון דארטן אז ס'איז דא דאך עפעס אן effect פאר די פרוי אז זי מעג מער נישט צוגיין צו איר אייגענע מאן. און דאס איז אויך שיטת רבי יוסי און שיטת בית שמאי, און פאר דעם האלטן זיי אז די מינוט וואס דו האסט בועל געווען דיין אייגענע שוויגער קען מען נישט צוגיין צו די אייגענע מאן. אמר רב יהודה אמר שמואל, זאגט רב יהודה אמר שמואל, אין הלכה כרבי יהודה, די הלכה איז אבער נישט ווי רבי יהודה. דאס הייסט וואס רבי יהודה האט אונז יעצט גע'פסק'נט אז א מענטש וואוינט מיט זיין אייגענע שוויגער, מעג די מאן נישט צוגיין צו זיין אייגענע ווייב, די הלכה איז נישט אזוי. דערציילט די גמרא, ההוא דעבד איסורא בחמתיה, ס'איז געווען דא א מענטש וואס לא עלינו האט בועל געווען זיין אייגענע שוויגער, אייתי רב יהודה נגידא, רבי יהודה האט אים געגעבן פעטש, אים געגעבן קלעפ, נישט אלס מלקות, מלקות קען נאר געבן ווען ס'איז דא א סנהדרין, ער איז דאך געווען די צייט פון אמוראים, ער איז געווען א אמורא אליינס, so פשוט אלס בית דין האט אזא כח צו אנפאקן א מענטש. און פארדעם וואס איז דא געווען, אייתי רב יהודה נגידא האט אים געגעבן פעטש. אמר ליה, און האט אים נאך צוגעלייגט האט אים געזאגט, אי לאו דאמר שמואל, ווען נישט אז שמואל וואלט שוין געהאט גע'פסק'נט אין הלכה כרבי יהודה, אז די הלכה איז נישט ווי די תנא רבי יהודה, אז וואס א מענטש וואס איז בועל די אייגענע שוויגער, קען מער נישט צוגיין צו די אייגענע ווייב, למעשה איז שמואל גע'פסק'נט די הלכה נישט אזוי, אסריתא עלך איסורא דעלם וואלט איך גע'פסק'נט אויף דיך א איסור עולם, דו קענסט קיינמאל נישט צוגיין צו דיין ווייב. נאר ליידער די הלכה נישט אזוי גע'פסק'נט געווארן ווי שמואל האט אונז געזאגט אז הלכה נישט ווי רבי יהודה דעם תנא, און פון דעם, די חלק דאס קען איך דיר נישט אסר'ן, אבער וואלט איך געהאט דעם כח, וואלט שמואל נישט געהאט געזאגט אזוי, וואלט איך גע'פסק'נט ווי דער רבי יהודה, און איך וואלט געזאגט רבי לעבן, ביסט געטון אזא עוולה, צו דיין אייגענע ווייב קענסטו אויך נישט צוריק גיין. יעצט די גמרא גייט ווייטער, די גמרא פרעגט, מאי איסור קל, וואס איז דא דער איסור קל? לאמיר נאכאמאל צוריק גיין צו די אנהייב פונעם שיעור. אונז האבן געהאט געלערנט אז ס'איז דא עפעס א געוויסע קל וחומר, וואס דער קל וחומר לערנט מיר אויס, מה דאך אין א פאל פון קל, נאסר האיסור, איז אוודאי אין א פאל פון חומר איז נאסר האיסור. איז אונז האבן דא איינגעטייטשט וואס מ'רעדט דא, מ'רעדט דא פון א אשת איש, און די אשת איש לערן איך פון דארטן אזוי ווי דארטן נאסר איסור, איז אויך דא ביי אונז איז נאסר איסור ווען דו ביסט בועל דיין ווייב'ס שוועסטער. אבער לכאורה מען קוקט נאכאמאל אן די ווערטער דארטן איז זייער נישט קלאר פון וואס מען רעדט, ווייל די ברייתא זאגט מיר נאר והלא דין הוא, ומה במקום שבא על איסור קל נאסר האוסר, איז מקום שבא על איסור חמור אינו דין שנאסר האוסר. אז איך רעד נאר די טעקסט, איך פרעג דיר, פון וואס רעדט מען דא? ווער איז די קל? ווער איז די חומר? עס איז נישט האבן קיין אהנונג וואס דו ווילסט, איך ווייס נישט, ס'שטייט נישט דא, ס'איז נאר יא נאסר האוסר צו נישט נאסר האוסר, ס'איז זייער נישט קלאר די ווערטער. איז מיר פארשטייען ווי מיר ווילן אנקומען. די חומר איז אוודאי די מענטש וואס איז בועל זיין ווייב'ס שוועסטער, דאס מוז זיין די חומר. און איך זאג אזוי ווי ביי עפעס א צווייטע פאל וואס איז א קל, דארטן איז נאסר האוסר. דאס הייסט דער וואס האט געמיינט ער איז אין power, ער איז דער וואס לייגט ארויף איסורים, ווערט אויף איינמאל אסור צו זיין פארטנער. איז דא אויכעט נאסר האוסר? האט מען דא אויסגעטייטשט ביי אונז אויכעט, ווען א מענטש איז בועל זיין ווייב'ס שוועסטער, איז נאסר האוסר, ווער דאס? די ווייב, זיין אייגענע ווייב, וואס זי איז דאך געווען אין power ארויפצולייגן דעם איסור אויפן מאן אז ער קען שוין נישט נעמען די שוועסטער, זי ווערט יעצט אסור פאר איר מאן. so ווען מ'רעדט פון די חומר ווייס איך פון וואס מ'רעדט, אבער ווער איז די קל פון וואס איך לערן אז נאסר האוסר? דאס ווייס איך נישט ביז אהער, און דאס גייט די גמרא יעצט קלערן, מאי איסור קל, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין דעם איסור קל. און הגם עס האט מען שוין אויסגעטייטשט פריער, זאגט די גמרא ווייסט וואס, אונז האבן נאר געברענגט די מסקנא, לאמיר ברענגען און לאמיר צוקומען טאקע דערצו פון ווי ווייס איך אזא סארט זאך, איז די גמרא גייט יעצט פרובירן עטליכע מהלכים זעהן וואס איז די קל, וואס איך זעה דארטן איינער וואס איז אוסר, און אויף איינמאל ווערט ער אסור צו זיין פארטנער, און דאס איז נאר א קל פאל, קל וחומר צו אונז. לאמיר דאס זעהן אינעווייניג. איז אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, מחזיר גרושתו משנישאת. לאמיר דיר ברענגען א לייכטע פאל א קל, דאס איז מחזיר גרושתו משנישאת. פארוואס רוף איך עס אן א לייכטע פאל? ווייל ס'איז נאר א לאו. ס'איז א לאו, די תורה זאגט מיר דו האסט גע'חתונה געהאט מיט א פרוי, דו האסט זי גע'גט, געזונטהייט נעם זי צוריק. אה, זי האט שוין חתונה געהאט צו א צווייטן? ניין, יעצט מעגסטו מער נישט צוריק נעמען. און אויף דעם אזא סארט פאל זעה איך דארטן אז נאסר האוסר. לאמיר דאס אנקוקן. ווען איך זאל האבן די ערשטע מאן וואס האט חתונה געהאט מיט זיין אייגענע פרוי, כשר וישר אלעס פיין און וואויל געווען. ער האט זי אבער גע'גט, איז געקומען א צווייטע מאן, האט חתונה געהאט מיט דער פרוי יעצט. וויבאלד די פרוי האט יעצט חתונה געהאט מיט א צווייטע מאן, ווערט זי יעצט אסור אויפן ערשטן מאן. מאך זי גרושתו, די תורה זאגט מיר, רבי לעבן, דו האסט גע'גט דיין ווייב האסט געהאט א chance זי צוריק נעמען. זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן, עד כאן, יעצט קענסטו קיינמאל מער נישט צוריק נעמען. איז פאר דעם, דער צווייטער מאן וואס איז יעצט געקומען, ער איז דער אוסר. דורך דעם וואס ער איז יעצט אנגעקומען אין שפיל, ער האט געגעבן קידושין פאר דער פרוי, איז נאסר, איז איז ער יעצט דעם כח, ער איז דער powerful one לאמיר אים רופן, ער איז דער אוסר, וואס אויפן ערשטן מאן זאגט ער, אה, דו קענסט זי מער נישט צוריקנעמען. וואס איז אבער ווען דער צווייטער מאן האט זי אויך גע'גט? צווייטער מאן לאזט זי אויכעט אפ, און דער ערשטער קומט און ער נעמט זי צוריק. וואס געשעהט יעצט איז, דער ערשטער האט אוודאי געטון א גראבע עוולה, האט נישט געטון, אוודאי טאר נישט טון אזא סארט זאך, האט אבער געטון אזא סארט זאך. קען דער צווייטער מאן, לאמיר זאגן דער ערשטער איז יעצט געשטארבן, קען דער צווייטער מאן זי צוריק נעמען? אוודאי נישט, ווייל פאר אים איז דאס אויכעט א מחזיר גרושתו. אזוי ווי דו פארשטייסט נאכן ערשטן מאן ווען ער האט זי גע'גט און דער צווייטער האט חתונה געהאט מיט זי קען דער ערשטער זי נישט צוריק נעמען, איז אזוי אויך ווען דער צווייטער האט זי יעצט גע'גט און דער ערשטער האט זי נאכאמאל צוריק גענומען הגם דער ערשטער האט געטון א איסור, אבער דער אוסר איז יעצט געווארן אסור פאר זיין אייגענע פרוי. דער בעל בית וואס ער איז געווען דער powerful one, ער איז געווען לכתחילה וואס האט געמיינט איך לייג ארויף איסורים אויף אנדערע, איז יעצט אויך געווארן אסור אויף דער פרוי. און דאס איז א קל. דאס איז א פאל פון קל וואס נאסר האוסר. און אויף דעם וויל איך דיר מאכן אונז א קל וחומר. מה דאך אין א פאל וואס איז קל איז נאסר האוסר, איז אוודאי אין א פאל וואס איז חמור'דיג, ווי אחות אשה, איז נאסר האוסר. דאס זאל זיין אפשר אונזער קל וחומר. און אויף דעם קלערט די גמרא אזוי, אמר רב חסדא מחזיר גרושתו משנישאת, אז בא עליה האי, ווען דער צווייטער מאן, אז לאמיר דא צוריק גיין מיט די מעשה, ריף, דער ערשטער מאן האט חתונה געהאט מיט זיין פרוי, ער האט זי גע'גט, יעצט בא עליה האי, יעצט איז געקומען דער צווייטער מאן האט געוואוינט מיט דער פרוי, איז אסרה עליה דהאי, ווערט ער יעצט דער אוסר, ווייל דורך זיין חתונה האבן ווערט יעצט בעל א' אסור אויף זיין פרוי. יעצט בא עליה אידך, ווען דער צווייטער האט אבער גע'גט די פרוי, און בא עליה אידך די בעל א' האט זי באיסור צוריק גענומען, אסרה עליה דהאי, ווערט זי יעצט אסור אויפן צווייטן מאן. דאס הייסט דער צווייטער מאן זאגט, אה ווייסט וואס איך האב חרטה אויפן גט וואס איך האב געגעבן, אבער sorry ס'איז שוין צו שפעט, דו ביסט דא א מחזיר גרושתו לאחר שנישאת, אה יענער האט זיך געמאכט בעבירה, איך איגנאריר די עבירה, למעשה זי האט חתונה געהאט צו א צווייטן. אין אנדערע ווערטער קומט דא אויס אז נאסר האוסר. איז אויב אזוי ביי אונז אויכעט, די פרוי וואס זי איז די אוסר ווערט נאסר ווען ס'געשעהט א געוויסע פעולה. וויל איך דיר מאכן דעם קל וחומר. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, וואס פאר צושטעל איז דאס? גרושתו משנישאת איז אנדערש, אפשר דארטן דווקא איז נאסר האוסר, ווייל שכן נטמאת הגוף, די פרוי איז זי געווען אינוואלווירט אין די גאנצע זאך, זי איז געגאנגען צום ערשטן מאן, זי איז געגאנגען צום צווייטן מאן, פונעם צווייטן מאן צוריק צום ערשטן מאן, זי איז געווען א חלק פון דער פרשה. און נאך מער ווי דאס והסירו את העולם. ס'איז קיינמאל נישטא קיין היתר צווישן דער פרוי מיטן ערשטן מאן, דאס הייסט, דו האסט גע'גט די פרוי, א צווייטער האט זי גענומען, דאס איז עס, דער איסור בלייבט דיר לאיסור עולם. און פאר דעם קען זיין דווקא אין אזא סארט פאל זאג איך okay, נאסר האוסר. מה שאין כן ביי אונז, ביי אחות אשה, וואס די צוויי זאכן איז נישט דא דא, זי איז נישט געווען involved, די רחל זי האט קיינמאל נישט עפעס געטון א עוולה, די מאן האט געטון א עוולה מיטן שוועסטער אבער זי אליינס האט גארנישט געטון, והסירו את העולם, דאס אויכעט נישט. ס'איז דא אמאל א וועג וואס ראובן קען צוקומען צו די פרעמדע פרוי, צו די שוועסטער, ווי אזוי? דורך דעם וואס די שוועסטער, דורך דעם וואס רחל איז געשטארבן. דאס הייסט די צוויי אייגנשאפטן וואס איך וואס איך טרעף שפעציעל ביי מחזיר גרושתו זענען אבער נישט דא ביי אחות ביי אשת אח ביי אחות אשה, און אויב אזוי קען איך דיר זאגן, צו מאכן א קל וחומר צווישן די צוויי זאכן דאס איז נישט קיין גוטן קל וחומר. און פאר דעם ווייטער זוך איך, וואס איז די קל וחומר וואס מ'האט דא פרובירט צו מאכן? און פאר דעם זאגט די גמרא אלא אמר ריש לקיש, זאגט ריש לקיש, ווייסט וואס לאמיר פרובירן א נייע מעשה, לאמיר פרובירן א פאל פון יבום, און אויף דעם קלערט די גמרא אזוי, יבמה למאן, איך האב דא א פרוי וואס זי איז outstanding פאר יבום, און לאמיר דא קלערן וואס איז דא געווען די מעשה, אילימא לאחר, אפשר איז דא געווען א מעשה וואס די יבמה איז געגאנגען, זי האט חתונה געהאט לשוק, אין אנדערע ווערטער, א פרוי, זי, איר מאן איז געשטארבן, זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער, יעדער איינער ווייסט זי דארף יעצט גיין צום ברודער, מען דארף גיין מאכן יבום, איז זי געגאנגען זי האט חתונה געהאט לשוק צו א פרעמדע מאן, און דורך דעם וואס זי האט יעצט חתונה געהאט צו א פרעמדע מאן, ווערט זי יעצט אסור פארן יבם. איז לאמיר א מינוט אנקוקן ווער איז דא דער אוסר. לאמיר צוריק דרייען דעם זייגער. די מינוט וואס דער מאן איז געשטארבן און זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער צוזאמען, דער יבמה פאלט יעצט צום יבם, צום ברודער. ער ווערט יעצט דער אוסר, דורך דעם וויבאלד דער יבם איז דא, קען די גאנצע וועלט נישט נעמען די פרוי וואס איז א יבמה, ביז ער גייט עפעס מאכן, ביז ער גייט מאכן זיין חליצה. אין אנדערע ווערטער, ווער איז דער וואס האט דא עפעס א כח און ער טוט עפעס? דאס איז דער יבם. די מינוט אבער וואס די פרוי איז געגאנגען זי האט חתונה געהאט לשוק, איז נאסר האוסר, דער אוסר וואס ער האט געמיינט איך בין אין power איך לייג איסורים, ער ווערט יעצט אסור אויף די יבמה. ווי ווייס איך דאס? וכדרב המנונא, דאמר רב המנונא שומרת יבם שזינתה אסורה ליבם. איז אסורה ליבמות, קען איך זי נישט גיין מייבם זיין. זעה איך דא א פאל וואס איז קל, פארוואס איז דאס נאר א קל? ווייל א יבמה לשוק איז נאר איסור לאו. האסטו ווייטער א פאל וואס נאסר האוסר, קען איך ווייטער מאכן מקל וחומר. מה דאך אין א פאל וואס איז קל איז נאסר האוסר, אין א פאל וואס איז חמור אוודאי איז נאסר האוסר. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, מה ליבמה שכן נטמאת הגוף, ווייטער, יבמה איז אנדערש ווי אחות אשה, ווייל ביי יבמה די פרוי אליינס איז געווען אינוואלווירט, זי האט חתונה געהאט לשוק, זי איז געווען דער וואס האט געטון עפעס אן עוולה, ואיסורה ברוב, איר איסור איז אויף רוב מענער פון די גאנצע וועלט, ווייל זי איז נאר מותר יעצט צו דעם יבם. מה שאין כן ביי אונז, וואס איז? דער מאן איז מותר צו וועם ער וויל, די פרוי, די לאה, זי קען חתונה האבן מיט וועם זי וויל, so ס'איז אינגאנצן אנדערש דא די מעשה. און פאר דעם ווייטער קען איך דיר זאגן, ס'איז בכלל נישט קיין צושטעל, און מאכן אזא קו וחומר דאס קלאפט נישט. פאר דעם זאגט די גמרא ווייסטו וואס לאמיר פרובירן א דריטע מהלך, אלא יבמה לאחין, ווייסטו וואס לאמיר גיין צו יבמה לאחין. ווייטער לאמיר בלייבן ביי יבום, אבער וועם, נישט זי האט חתונה געהאט לשוק איז זי געגאנגען צו איר ברודער. וואס הייסט? לאמיר פארציילן די מעשה אזוי. איך האב דא צוויי ברודערס, דער שמעון מיט לוי. למעשה דער ערשטער ברודער איז געגאנגען האט געמאכט מאמר מיט דער פרוי, עבד בה מאמר האי. דער ערשטער איז געקומען האט געמאכט מיט זי מאמר. ווי מיר ווייסן מאמר איז נאר א קידושין דרבנן, ס'איז בעצם נאר די אנהייב, זאגט איך גיי יעצט מאכן יבום כאילו אבער דערווייל מדאורייתא האט ער נאך גארנישט געטון. אבער דורך דעם וואס ער האט יעצט געמאכט מאמר, איז ער וואס לייגט עס איסור אויף אלע אנדערע ברודערס אז נאר ער קען יעצט נעמען די יבמה. און פאר דעם, עבד בה מאמר האי, אסרה עליה דהאי, ווערט יעצט דורך דעם מאמר, די פרוי אסור פאר אלע אנדערע ברודערס. so ווער איז דער וואס איז אין קאנטראל? ווער איז דער וואס האט די power דא צו ארויפלייגן איסורים? דאס איז דער בעל מאמר. יעצט בא עליה אידך, ווען איז אבער יעצט געקומען א אנדערע ברודער און האט זי בועל געווען, ער האט געזאגט איך איגנאריר, לאמיך אפ מאמר, וואס מאמר, איך גיי זי בועל זיין, און מאך מיט זי יבום, אסרה עליה דהאי, אויף איינמאל ווערט דער בעל מאמר אסור און ער מעג שוין מער נישט נעמען די פרוי, ווייל דער צווייטער האט זי למעשה מייבם געווען, האט ער געטון ריכטיג אפשר נישט, אבער דורך דעם וואס ער האט שוין געמאכט די יבום נעמט ער אוועק די וואס דו האסט נאר דא געמאכט מיט די רבנן איז אינגאנצן בטל, און דו מעגסט זי שוין מער נישט נעמען אויכעט נישט. קומט דאך אויס ווייטער א פאל נאסר האוסר. מה דאך אין א פאל וואס איז קל, זאג איך נאסר האוסר, איז אויב אזוי ווייטער דא איז אויך נאסר האוסר. נאר אויף דעם זאגט די גמרא ח, באמת דאס וואלט געווען א גוטע קל וחומר. די פראבלעם דא איז נאר. לאמיר אביסל בעסער אנקוקן דאס. דו זאגסט מיר אז דער בעל מאמר איז יעצט געקומען דער ברודער, און וויבאלד דער ברודער האט יעצט גענומען איז נאסר האוסר, און דו האסט יעצט א גוטע קל וחומר, זאג איך דיר אבער איין מינוט, מאי איריא שבא עליה שני, וואס דארפסטו מיר ברענגען די מעשה אז דער לוי האט בועל געווען, האט געמאכט די עכטיגע בעילה, האט מעכטיג מייבם געווען די פרוי, אפילו עבד בה נמי, אפילו עבד בה נמי מאמר, וואלט נאר די צווייטע ברודער אויך קומען זאגן, איך מאך אויכעט מאמר מיט די פרוי, איז אויף איינמאל וואלט שוין אסור געווארן אויפן ערשטן ברודער, און זאגן איין מינוט דו קענסט שוין נישט נעמען די פרוי. אין אנדערע ווערטער, וואס דארפסטו מיר פארציילן די מעשה? צווייטע ברודער געקומען האט זי בועל געווען, לאז אפ האט זי בועל געווען, די צווייטע ברודער איז אויך געקומען מאכן מאמר, איז אויף איינמאל די מאמר, יעצט איז זי געבינדן צו צוויי מענער, איז קיינער קען זי שוין מער נישט נעמען, האסטו אויך א פאל פון נאסר האוסר. און אויב עס קומט אויס אז אפילו אן א ביאה קען איך אויך דערציילן די זעלבע מעשה, איז דאס נישט די קל וחומר, ווייל די לשון הקל וחומר איז געווען מה במקום שבא על האיסור קל. רעדט פון א ביאה, דא קען איך דיר דערציילן די זעלבע מעשה אן קיין ביאה. די צווייטע איז געקומען און האט אויך געמאכט מאמר. אויף דעם זאגט די גמרא okay, ניין ניין ניין, דאס וואלט נישט געארבעט ווייל הא לא קשיא, כרבן גמליאל דאמר אין מאמר אחר מאמר, ווייל די צווייטע מאמר וואלט גארנישט געשען. זאגט די גמרא פיין, און איך וועל מסביר זיין נאך אביסל בעסער, אלא אפילו נתן לה גט ואפילו חלץ לה. איין מינוט, מען מוז רעדן דא אז לוי געקומען און ער האט בועל געווען די פרוי? לאמיר זאגן די לוי וואלט געקומען און ער וואלט געגעבן חליצה צו דער פרוי, אדער וואלט זי געגעבן א גט, וואלט דער ערשטער בעל מאמר געקענט נעמען די פרוי? אוודאי נישט. אין אנדערע ווערטער, די מציאות וואס דו פארציילסט מיר דא איז גארנישט פאלש. נאר די מציאות איז נישט געדרינגען צו רעדן אין א פאל וואס מען האט געמאכט א ביאה. די לשון המשנה, די לשון הברייתא איז, די צווייטע איז געקומען האט געמאכט א ביאה. ווען מען רעדט דא פון א מעשה פון יבום, מוז מען נישט רעדן אין א ביאה מעשה, מען קען רעדן, די צווייטע קומען האט געמאכט א ביאה, מען קען רעדן די צווייטע געקומען געבן א גט, מען קען רעדן די צווייטע קומען געמאכט א חליצה. אין די אלע פעלער וועט זיין א פאל פון נאסר האוסר. און היות די פאל מוז מען נישט איינזעצן אין א פאל וואס מען האט געמאכט א ביאה, לכאורה קלאפט עס נישט מיט די לשון הברייתא, ווייל די לשון הברייתא איז געווען ומה במקום שבא על איסור קל, בא מיינט מ'האט בועל געווען, און ביי יבמה מוז מען נישט רעדן א פאל וואס מ'האט בועל געווען, מ'קען אויך רעדן מ'האט געמאכט חליצה, מ'קען אויך רעדן א פאל וואס געמאכט א גט, און וויבאלד די ווערטער קלאפט נישט, אויב אזוי וויל איך דאס נישט אננעמען אז דאס איז געווען די קל וחומר. און פארדעם ביז יעצט ווען מ'האט אפגעפרעגט דעם קל וחומר געזאגט אה ס'איז אנדערשט, ס'איז אנדערש, קענסט נישט צוגלייכן צו אחות אשה. דא איז די צושטעל איז יא גוט, נאר די לשון קלאפט נישט הונדערט פראצענט, און היות די לשון קלאפט נישט הונדערט פראצענט, וויל איך זוכן ווי קען איך טרעפן עפעס א בעסערע קל וחומר, וואס רעדט זיך טאקע אז בא, יענער האט בועל געווען דערפאר, און איך זעה עס אז נאסר האוסר. און אויף דעם זעמיר צוקומען צו די מסקנא, און דאס וועלן מיר זעהן אם ירצה השם אין די קומענדיגע שיעור.